rhai o'r eiliau bythyniadol lle'n gefnu, dwi'n meddwl. Mae'n gyffroes cael dod ar y bws, mae'n gyffroes i blant. A wedyn cymysgu a cyfarfod pobl newydd a ffrindiau, bod yma efo ffrindiau hefyd. Lle. A cael gwneud bach trwy gyfnod Gymraeg bendant yn Ys da, bod ni'n cefnogi Glan-Llyn, achos dwi'n wedi bod mes bod ni'n blentyn, mae dod o lot o atgofion melus yn ôl, ond mae hefyd yn cyflwyno Glan-Llyn i merchu sydd mond bron yn dau. Currently learning Welsh at coleg mennau yn gyfni, a my tutor recommended I go absolutely. We all have. It's been a really good day. Obviously, if the weather was better, the whole day would have been better, but it still doesn't spoil the fun. They come along. Even it doesn't matter what age, you know, there's something for everybody and everyone's included. Sarah gael e-bost. Da ni'n gweithio siwr am sut mae wedi cyrraedd, ond da ni'n falch iawn bod o wedi. Da ni'n lwcus iawn fel cenedl bod ni'n cael lle fel Glan-Llyn, sydd yn ymwneud o gweithgareddau wedi'i gofod yn ei iaith Gymraeg. Esti ar gwch? Do. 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 Mam. Ia. Oedd yn fa? Y dad yna hefyd a mam. O, hynny'n braf? O. Da, i. Cael e-bost nes i. Dolch. Mae'n... Werth y pres, yna. Mae'n llawn hwyl. A pawb wedi blino. Ie, dyn ni wedi prynhau gwneud pethau Cymraeg. A dyn ni wedi prynhau... practisio siarad Cymraeg yn plant.